Les calopsites aussi. Là, les calopsites qui sont en quête d'un nid aussi. Les croupions. Bah là, j'ai un couple par ici qui cherche un nid aussi. Et les omnicolores qui ne se décident pas non plus. Ah, tout ce beau monde va bientôt se disputer, je pense. Enfin, j'ai mis plus de nids que prévu.